Solar Project Amendment ex UPDS Welfare Society along le Chiri Pharohini mate 200 bikas along le kapregatum kacherai PHG angri. Non malom jasimet Karbi Anglong hawar along Pinang an tek reset araratum Airplane Solar Project Compensation atangka kachepalong dunjia panpura amek anu jang tekwang bea changsi teklong. Lason thotsi hidipi kania hansia rong arai ex UPDS Welfare Society atum Chiri Pharohini mate 200 bikas along le along rubber pencheng lok kaprek akiti claim lo. Bonda Solar Project Amendment Compensation atangka kachepalong jia panpura hidipi kania hansia rong araratum joy pen kacherai pi det jia pan kapor I. Lasi hidipi kania hansia rong asar lapen rong araratum ta lason ke matha ke chokche. Lapen revenue circle mate mandor SK tumta lason asai lang no along kachirap dun ington pek nang po. Lapen ili tumaphan nang chingki ke tik ke Chiri Pharohini mate 200 bikas along leke jok tapa pulong le puta ex UPDS Welfare Society abidisar Abhijit Hanse Mindar Phangchu mai phurup sing tok bi lapen rap chun bang tom be atum sodak pen ferang kya maya long paching po. News Text Report DK News. Ini tum tong sekot pen Dili tu mithang asai hemalong herang kia korte tu phan ke chupha ponang ko gal pulo ini jakhongpo ni phai cleaner cap arni labang sor ni nili tum herang kia mai ke pha ponang ko alam the bang ka kenang sot la pen tong sekot pen alam the bang la puilo hidipi area kania hanse u arong akung along nili tu malong le ex UPDS welfare pen Chiri Pharohini along le nili tu malong le do alabang solong le bang ke kedamtang nili tum 6 fair do boma hot 2004-5 aning kan pen si nili tum halabang so kania han serong along nili tum asong hin pen nili tum UPDS asong hin pen long le hang lo hang pen kangbra pen jingki je than pen along le long lo la pen harasu nili tum kis penang asai nilitum cutiki lo rabar ta mecho elo la penong le pharche ta mecho elo la penason na thaksin on kapi jut siabang ke chitrunola si nilitum jo elo la pen halada la solong le phelang Chiri Pharohini along la bang solong le long bang ke halada ki pan hu pen chenglok halada arabar ke e pen chenglok ka do kabe asaya mukhan ta alang litum halada karong arat phan si nilitum hajara chopon si kam ta claim lo lason si dambong bang pen pining ningkan suri hini ra ingkoi ra flik aning kanangele hura bangke la non ke damtang busi ke ciklulo la bangso ciklulo bangke abirta long lo nona bangke la bangso solar project amen pen karbiang long solar project nang kibiji pu amen pen hala bangso long along le long bangke nili tu malong le bangke nona bangke men han serong sorbang nili tu ma phan nang pek thek busi nili to hanan lasi kanian serong bang lasi labang so putha ka bangke nilitum ex UPDS Welfare Society hin pen ke nang pek thek po bang nilitum kroi thek athe nilitum hala bang so long le ke chingki ke than ke claim ke dam according le alang nilitum nilitum phan thang nang putun de tang de dak nilitum ke sai ke chiti ki se alang nilitum me thang mat se sai nang tiki bilo lapen alang litum me thang mat si hala dak te bok terai arat tum se alang litum masi hajara ke ponar leng talang litum si nangelang bidun lo muhuri ai sa son alang litum nang dudun lo tasino la so solar project ke bang pena hura bang ke nili tuma phan la solong le long bang ke litum nang tuma phan UPDS asong phanang pege thelo ko bang ke nili tuma hin pena bang project ke tasi jese met pet ka chuning riji la pen ka pachini ji polam the bala pulo la Chiri Pharohini long along le non nili tum ka chinia teng pulo tante la penilitum karjulong ateng la penilitum ke fuateng lotangte nilitum halada chingki je than chingwai dam lo sitame ke first ke chingki or bangga nilitum che kroil a phie bangke photo cho thai dam poada GPS kamari po puang pung hor bangke halada arong kanggura pen chenglok la peninur bahani to bana kroi theda a phanga kanggura bangke chewaya lo non ke akaprek si kanggura ke chutu alang litum asu pulone bata alang li hala so kania han se asu pulone bata korte ne si kangbura non ke chutu la sila so kangbura ki mia bangke nilitum aphan long lerang pege thelo kusi la se nilitum non ka chuning ri la pen ka pachini kang tunga bangke karbiang long le philang eka hempu la bangke council sorlo la sila daga bangke land and revenue in charge do la pen la sona thaksinon la solar project along duty ke tanatum yaru pen chenglok SK mondola tuma phan nilitum ka chuning ri kang tunga bangke
la chiri pharo hinia long le bangke nilitum UPDS song hin pen chingki che tham chingwai atik tik ke nilitum laba chiri pharo hinia long le ke nilitum EPDCL ba solar project of nilitum pek la se la bangso long le ko matsi nilitum phanon ke damtang nilitum phanang ke inang la solong le nang ki pi pede ji pu ainut bahani ladak third person amuni do nili amen sum se mo apor hot nilitum chini po la se bang phut ni na bang le do na ye SK tumle punon mate mondol tumle punon yaro tumle punon la pendap komane third person amuni le do no sita alang litum no dak claim bom lo nilitum karjilong la pen ka chinia teng pulote la se prabjin pen alang litum la bangso putha ka bangke chividro serak nan pola pen ington ko man po la bangso file ke kusi nilitum soma hin pen ke alang litum pan tuning rilo la pen ka chini lo la se alang litum la bangso sai bang tonte la chiri pharo hinia lo bang kam ke claim bang alang litum ington te pulote ke bang jilangar mi bangke nilitum soma hin pen bangke o matsi ke chok chema la bangso bang phu pan ke nilitum soma hin pen pi tarlip panang ko po la pen ka chingki ke chethana bangke so da ang deng si chingki chethana ko Lasi hala nang deng nilitum kiram de dia pan sinilitum maning ha chingki che than mi sen nang insam jin pen ilitum mi thang khai hian la pen rong berong thagang se apon ilitum chingki che than pe melo nang insam jin pen pichu nang po la pen jesemet pet ka chani gang tunga bangke Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hang ke hai alang li phani litum song hin pen chuning ri padi cream lo alang li bang la bangso along le puthak nilitum phan nang discuss pipe menang ji la penili to phanang chingwai pipe menang ipusi ni pini nilitum lo bangso XCPDS Welfare Society ai hin pen arang li phanchuning di pari cream lo la pen nilitum patumi etumi dik ba la bangso solar project wang lo u arni pen jong si nilitum longle hilang bang longle kichi bor I ke hang bor I pute la pen nilitum phang akoi nang kule la pen nilitum phan jok chi arang litum nang kutame sita halabang so hut 2004-5 haning kanalok ke Dakar Karbianglong ke solar project kiwang ji pu ke amen amun ahar chi harja tabe la sinili tum ke halabang so pensi hala dak long le chuhang lo la penili tum sai chuti ki to mela son si glem bom bang bom si dili tum piningan ke litum langam lo pro tan pe ningkan koi plane kayan bak do ko ba bat si ke do thulo la si non phebang nili tum phan hala dakarong arada tum thur pak pe no le na pe thi bo bang ke nili tum song hin penta la bang ke ning duk lo la penili tum la bang ke kroi thek the veglo la se chuning ri le tholo la kania han sero ma soro phan alang li la penili tum misen pen insam jin pen la bang solong le puthak alang li tum ke claim asai ke do an de office kam alang li tum la bang solar project asai ke claim ang deng an la chiri pharo hinia lo ma puthak bang ke alang li tum ta in tonang po la pen ko marabang phusi ke claim pima alang li tum ta piniar ni jakhong po tarik trainer cap arni pena bangke labang so sai ing tonang ko nilitum penang chingki ke rang che tham the pulotang te labang so di melong pe padu abang pho bang pita ari pe polong le kusi nilitum hin pen ke pachini le thod tase aku isi ki puthui kang tung bang la pulo nilitum alang litum pen claim ra pen nang dam ra pen nang mi phul mer nang puta nilitum si man peng pen isapta nilitum akorte tu nilitum ex claim rapid akorte ingiratum alang litum ahem humridam lo nilitum isi man peng pen si chingki je thanam lo aprang ke haladak ilitum dora pelo thakra pelo seta nona bang ke ilitum to akula bangso solar project anang le ro pen seta me la bangso long le philang seta ilitum claim rapid dam rapid nang ku chingki je than itum nilitum isi arona tang pen ke dam hura bang ke alang litum bang nang kroi jere la sinilitum man peng I pi pen alang litum nang kroi credit alang litum nang deng dedat ayo nesi nilitum pini sai jok jesi tom sekot seta nilitum hirang ke mai bang phalang ko kasi ako pachini chule tholo nile bangke Karbianglong kachari ke thigiriang tum pen chenglo la pen la revenue department long ke claim dun akorte ingji ratum hala bangso solar project long apuri dun duty ke tang akorte ingji ratum ana phanta me pachini le tholo la bangso sai bangke pini ben ington kokno ington kokno nilitum pen chinggi je tham thite ke bangke badu bang fubang pita hala dake ari ching mun pe podam long le pusi nilitum songa hin pen so dak pen alang dita phan chuning dilo kasi nili kaningji alam thegera poncholo kaningji ji punili tuma president la pen secretary atum ta duilang the nili kaningji ji polam angke la pani cholo karo aprang litum sikfar deng bom hot matil tum sikar budu bom hot rong rupe litum
mili juli ni tum dubam hot hala bangsor ni hot ni tum isi amen pudam dan ni tum ek jubres sa finance secretary dhon rongpi hala dhon rongpi wa itu masa halsa along le kali itu parti man along le hada hala so hot nenge ni tum han thang alamalun kabele non ko pisi piniar ni la solat proyek nangali arni pen pisi rong pen pisi alamalun itu koklo hala so ko son bang ni tum ek jubres ni tum prada alam ni tum long tung du la sili tum isi ek jubres sa kedas tum ni tum kacung di officer penang lok mate kedas pen tendang lok ni tum rata tum han isi klar dak alam than dikela helo je nili tum nikan an pen lo nega song ni tum gel tapali dam tapali he ya joni long ria joni se tum pisu su hem chu kang ko ipe po hem chu to ngayam ni tum 12 bosor 13 bosor na pinandur tu kong na ting phat ni tum kaji chaknan hal hai ni tum kitlen tap kidam tama kitlen tap kidam tapali ni tum rat ajoni se ni tum claim long ria ajoni se ni tum claim jahat hale ni tum claim ali non kar benglong 100% pen non 50% ke non delo belo 50% ke non delo bela na ta komara joni se non kar bot delo hala so akache songa joni se non kar bot bente la sera ta tami munti paka paka nai mata baka paka ni la senono bangke la bangso long leke ni tum egubres hen pen isi ni tum klar dak alam nang thai mangke kan ya han se rong akamra tame amikar han chupunangi lepen hala amikar tum tame akamra lam arjunangi nili tum chara deji pun ni tum pupeke ati mani tum gara ta phasi ki claim penak ko mili juli do nang nal hum dalong ko litum dalong ko chura penang jura penang ati mani ni tum ke rat phasi ki claim pi penak ko rat phasi tum pi pi imu mi tum ke kach pabu penak ko chura penang ni tum lang sampen ni tum bang bom ngete batai batai tan ni tum nang chigina chwa lugente hala so batai batai ni tum ge bang hot ni tum nang chingki na ting hot na chan hot ing samjin pe tum pengaman pen ni tum bang hot ko pilonten ni tum han na deng de na ponte la senono bangke ni tum han la so long le bangke la chiri pharu ni da bangke ni tum ek jubre tum han arju mi tik bangke da ka ta song le hala bangso area ko ma se mudor kapurima ko ma se eske kapurima ni tum han jong sana rije pen se dak pas ter pote eske mudor tum same ada cha nahi klar da kala mas lege ni tum na pulo la si arna marni tame langsam pen pacing ki pacithan pa buina phanse iding turme bang arna nang bige langsa pen ka cingki ka cithan yong sa arjuje prote mohala akiso yong sa angtengan li ropote ine choy deji asili tu munit hiyan mangke ais isik tipen tipunang ni la sera to mas long ke wang hot in samjin ba ka cingki cithan hot pengaman pen wang hot se bujinangi la sini tum ke bar bar ta pengaman be tan litum wang tholo piniar ni bang litum in samjin pen litum ke wang ka juje ajoni se tum e jupres aver fa society hem long ni tum tong skopen frankema te litum phan ko la senang tumbang kanja han serong arat mate kanja han serong amikar mate hala akamra posame ni tumhan klar dakalam prajing peli tum long nang ko yong se prajing peli tum so meses long le prote mola so long le yong se mu na tum talong le ni tum talong le ji lagi dasen chura petong mima mate actually long le petong mima la man thadam paka munthi dam paka insir dam paka ingchap dam paka penle la solam klar bangke ni tumhan nang tharing no lan cholo kadom na pachilam thige department तुम के चौक की मतलब यार तुम के चौक की कुछ नाम department tum ki chok chega be hada hada karo mara tum si chok ke hala so hur bangta ki chok chelam the mane non la so bangso asolar project nangali pencil bangso alam ke klang hala bangso hur ni tum chiri pharu ni dang ni tum robol lelo non da robola hili ka menon inkokrai la hada karong sor matsi hada me ka matsi hajora tame nang dun lo la se non la solar project alam nang li ro bangse alam tum ke alam na pulu ta ha so ni tum iklem gedam hot ke alam tum alam lun nang ko dudun non ofisinte alam lun nang pa dudun dedelon te hasuke la solar project nang li le phama ke ingram chais dak bom amugolong le dak ke bangalong le dak ke pesa dak ingram chais de bom non la solar project nang li pense alam iklan lage soka sor ai chok che thang dabe hadak mi karam si chokke hadak la kanja hanse rong ara tum si chokke ba king nge thanglam non we la dai rong ma si chokke lage asla bangso irong la kanja hanse rong bang prading pe la so teleson bang pradak pe ni tum han kami ses nang le nang po IDP along hala kanya hanserong akung lo sabi itu ex UPDS Welfare Society pen along le sidi pharohini do sabi alang itu pada kikem kedam ketemu tum tado sabi ni itu maphala so along le bangke ini itu maphan ex UPDS phali itu phana bidek nengji apen ini tum ti
pahem pulang bek denggi la pele tum hala tik tik ke ni tum abang solong le ke ni tum pek tek the la pele tum pi tek the apan hada ke klem tum same mondor apan sk tum same alang da so ke klem long bang ke la tum klem bet pen inton ko pasante mesenji yong si alang batoi ti pen klem prutang te ni tum same la song hi metami tum sudak pe same onang ko ini benda lap an bet dolam ni se Lakha Kresho Kep Dhonsuri MSC constituency ke parlo Dipuarong Sopipen kilometer ke thom an bak ke hilo Hidi Sajir Solomon Rong Piarong Amekar Samson Taro Kedamtang Ningkan Surhini ra Inkoira Hinia Ningkan Pen Kitni Stona Kiso Kacholong Lok Kachok Kito Anna Kia Dapen Si Chilang Ilo Bonta non puanta Kiso Abang Kimemere Kachok Ningke Menaya Bang Pu Karbiang Lo Termas Council CM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Kiso Kachelang Ithuchi Aphan Pura Kirap Kachohang Pontu Halapu keso dera bangpu Samson Taro Achor Sangpi Salinterang Pipen Herangkia Tengno Nang Pachini Duna Tengke Kidamtang Ningkan Surhini ra Inkoira Hinia Ningkan Kidney Stona Kiso Kilong Lokajok Kiso Chilang Bomsi A Kidney Pen Arlong Sita Ulai Longlo Bonta Puthot Kachiso Tu dera Jok Puthot Difu Medical College and Hospital Along Si Kachilang Chia Phan Chipon Thulo Bonta Kiso Abang Aprang Pen Non Kepat Pikajok Difu Medical College and Hospital Along Ke Un Elo Guwahati Medical College and Hospital along le Chiponon Pusi refer pidatlo. Bonda kiso dat ahem tu natum akhia dat kadure penajo. Guwahati Medical College and Hospital along kache ponchi aphan kasik sakthi dung akisung do kokajok. Puthot Samson Taro ame thanga hem along si Chipon datlo. Lasi kiso dat Samson Taro achor sangpi salinterang pilapen. Kiso dat Samson Taro adonara patumpen puthot si kachelang iji aphan pura. Karbia khai akisung along karjap dun verabang phu mate ningki menai Abang Fu, Karbiang Lo Termas Council CM Dr. Tuliram Rong Hang Lapen, Local MSC Tilutuma Hasnu Anparta, VDC Chairperson Sang Piniso Terang Piatuma Panta, Kirap Kachohang Po. Lapen ang rap vek po besi, kisodet ahem asor mate achor sang pisalin terang pipen, ning kithepen kirap kachoteng chiapan kachong ho. Anparta kumatnya Abang Fu Abang Pijong si, ning kimepen kirap dun chi ning kahang do pulote, account number 404-565-82876, IFSC code SBIN 0001170 along Loik Tame. News Desk Report TK News. Pini nale tum perang kia tum aphan kia hang apu thak ini dia alam doi tum. Alam thigila puhin lo. Dia masar so alam arjiding ulo. 2022 ning pan sene reson iglo la si ako along muthom pulo sta imusi pula ek chotlo la si ako muthom chido thuk ko la si ke nitum ko juju na cheklo lom 15 tarik ani nitum Indikya an dam lo bonta ada report pen ini an bunai lap lo stame bunai lap pen aku ada doktor tum sar tum pen un lada ke un si tum anang thanun ik lo he ma aku yar tum kadawa we pen chirung pen ni tum Catholic hospital pon nang pon ni lo adak pon pen ako adak same la person se problem the ik o jalo kidney abang si hinu ik gram lo ko jalo he api thude ik o lo ko jalo ke person sitame person hinu da jalo ke pipe same thon dam lo aprang dam pen pipe thon dam lo la pen ke pipe thon dam pen same ako hopta hini do dam tha pe le he ke hopta hini Hemang chido lo la pen ako nitum 14 ani wa ingoi pulo ni tum 14 ani dam iglo he ke 14 ani dam pen ke sartum ako operation room palut aja pens ala tum pulo operation no tinir peni do o pe yalo ma si operation no da ayalo asi nitum sartum long sami dam lo CM sar long sami dam lo hala tuni phansi la lang ri ke do no phansi
chingki dun thak ya le masi ching nang chingki dun lo muha hospital long nang thon ikbo hospital long wang pup lo man tami itum chong hong ik pik lo la pen phone sa mi lo le ta nang receive wang ikbo inap dik pa ma di wang ikidet ke ako tumi apor hala inu da bang honang kuri ya le paisa ke hala tum CM sarpen hala inu da bang ka bang avidet aposi ni di phansi paisa sen thap pasinangi pu ya lo ma apoisa ke do suri photrok velo pasamin pusini tu manang pu le ni tu mang da lan ves tame to biji dawai phanang ke dori pu ya lo amasia ko phi alang ni tum aning sam ako ni tum pun puri thulo ke nang pothai atlo yale amat pe da por ni libang lang dam lo amat 2000 ve ke 2000 ve paisa ke to bhara si pipo ma mate si chilang ma dor ke mati son si siam sar han me chuning ri lo itum sung tik lo pase so agisung men ke jo phana lang phan si to war chulang iglo nang le tum kurane akhi lo mate dak dikhu kana long ga flex tam le ka chelang dam ji pu kama tha do ikma ni tumhan medical college pen ke ni tumhan ke daki un ilo pulo hati che pono pisi ni tumhan ang pui jale he ke ni tum ta tangka paisa we mati amasi tum hadani pon igelo puya lo ma la puria tum pen pu sikai sini pharoi sini la pu chirung pen ni tum daksi un chit pu te parison pu pulo bonsta me parison un e puya lo ke non bang ke ko dak pen semia ko non dimapur mate guhati lom an hala di PA punene pilone a pot la so pot sami kuri dam nang lang la so pot kuri dam that si an si ladak aja sami la so ki so lang igi pusi sar tum penang pu dun kenang pu dun iglo samni tum hada an ke dami phan sami tangkai sikai sita ve la si kamatha iglok lo la si ni tum longli ni anta ni tum che padoi ik et son si dolo la si wana ki sung pen ki jok longia phan CM sar han si to war chui lang iglo alang di ai tum phan ne rap vek tha pusi alang li tum alang li phan chuning ri iglo nang le tum kitam tang 2022 pen pini an ka chelang ang kong wan ba tang kadam ik itu maprang 2022 ning kan ke medical college along ke 35 an si dam lo la pen non ki dam tang dak pining abang kala ko thiling hospital long ke chilang hor bang ke itum kadu ka ve ke 58 ne ke 68 ne ke le lo hasil ni tumbang ko non halang ni phansi ko ni tumari deng tangka videt posyalang ni phansi nang ke rap ji phansi lang ni phantowar cholang ilo nang le tum marong ke kudak iklo ni tumarong ke dak hidis rong karbong si non ke dos tame hidisajio long si ni tumi ka chiduk dun na pen hidisajio long si ni tum votar hai hus tame ni tum dak si silam dun iglo la si dak pen si tum lu seme jok idun lo si namang ke la dak homosti long dhansuri MEC tilu tuma hasnu phan same chuning ri lo alang ni same tangka poisa pen same nang ke cherap jin ji phansi chuning ri lo nang li hem ator mati non kiso dera bang amen than igima ile ama sarmen ke samson taropo nang men mang ke ile men ni salin terang pi alang li akisung bangke arlong muthom si dokok lo lapu ar e asak na thu imulo lapen pu arvina thu la kidney long si dokok lo kidney long si muni dak form de lo asila so kidney long ke form bangke effect pi an lo kidney phan asila so kidney phan ko son si ke effect ma pulutan ke doctor amen sitameni li akul sitameni li parno idat po ja ke thilik hospital long alang li tananga cherap dun marak sar lapente bilik sar alang le tumbang hini si labang so alang tumbang hini phan sini lila alang li la pisena phan ko sona problema mate ko son be si unjima pu chingki ki than lo
sila sohut la sopor hut alang litum biliksar pen biliksar ahin pen nili phanang ke thana bangke kidney problem pik ano la so kidney bangke kidney ang bong long si kemen la so ar long aphan kidney phan effect pik anlo la si la so ka effect ko son ma pulutang te la kidney ar long si kemen ang bob bang proya la ke doktor nili phanang peklang alam la ang bob bang proglo la si ku pi po si atene ke do oma la pente kang ton te det ma pulutang te hala kidney long ki thu hedi hala bang so ki thu por du kok ama si la so atene bangke intonun edelo la si ako 14 15 arni bang la si non bang alang ni kisung pik penajok kachipijok je phansi kado we bor ilo nilitung apuriar do ansitami un anpen nilitum ta chirap chitodun lo bonsitami nilitum ta un idelo la si alang ni kisung pik pen ki jok je phan ke non tangka maha pen kali pulo tangte un idet po la si tangka maha sitami alang litum avedet dure pik thepik an pinak aposi la si non nilihin pen isi kachuning rig kang tumabang kelahan lo non karbiang long autonomous council ki khibom mate kichari pon bom nili council along kachepem pu pon mate karbiang long autonomous council long ake hai sar tuliram ronghang alang li phan sitami nilihin pen chuningri ingtung la pen chuningri lo alang li phan labangso kisung la pen labangso kisu pen ipajok dun plot dia pha la si alang li phan si nilihin pen chuningri dun lo la pen te ladak rong karbong la ke dhonsuri homusti si puri lo dhonsuri homusti IM tilutuma hasnu la pen puthot VDC chairman nisuterang pi alang litum aphan sitami nilihin pen hoi sitami chuningri lo la si alang li phan non kewang ji pina bangke dressing dam thunang ji Catholic hospital long la pen 28 ani bangke doctor ako alang litum phanang phathulo 28 arni bangke halaso arni hot a decision ke kosone sitami ako alang li phan DTPA scan po halabangso ta claim dam nang ji dak lake dimapul si dam nang ji pusini litum phanang pudo DTPA scan lapen hala kidney aphan sitami latum check up nang ji pulo a kidney hinu labloma mante hinu et elang ma labangso check nang ji check up nang ji pulo labangso check up ke long ji bangke Guwahati si po nang ji lapen te lata apisen pon den nang ji pusi nilitum phan pu la si a process ding ulo la si la ana process ke ding bong pentang ka pusas tami nang oji la si DTPA scan la pen hala kidney hala Guwahati long selang dam ji la hai anta khoros nang koklo la pen dak Catholic hospital long ke chelang je phan anta khoros the dung ji la si la hai ki sung pen ke pajok je phan karbiang long autonomous council ki ja tuma phan stami nilhin pen chuniri dun lo alang le tum phan akirap idun tha pusi nilhin pen ke chuniri dun lo